Good morning Good morning. Pakita na ito mga local banded stags. GRT. GRT breeding. Siya, una na eh. Isang cash line sweeter. Both parents from Mayor GRT. Isa po itong cash line sweeter. For October na, for October ang laban. GRT Game Farm Stags. Itong local banded. MCGBA. MCGBA Caraga banded. Apil ta sa ilang paderbe karong October. MCGBA ang Boss Perlo Astilio. Apilan na ilang paderbe karong October sa may Manapa, Cockpit, Buena Vista, Agusan del Norte. So isa po itong cash line sweeter. So atong suroyon tanan na, suroyon na to atong mga local banded stags. 25 heads lang eh, 25 heads. Siya ang una. Another local banded stag from Mayor GRT. Okay. Isang cash line sweeter din. Cash line sweeter. Isang cash line sweeter from Mayor GRT. That's number 2. So, punta tayo dito. So, din na isang local banded stag from Mayor GRT. Up. Medium to high station. Lang yung mga stags natin ha. Good for stag derby. Up that Raptor Sweeter Cross. Both parents from NYS Iloilo of Mayor GRT nga breeding. Yes, ito po yung isang sweeter looking stag. A Raptor Sweeter Cross from Mayor GRT. Thank you po, Boss Jason. Boss Jamel M. Namuag. Kindly PM lang po, sir. Oh, ito po ay isang Raptor Sweeter Cross from Mayor GRT of Kawayan. Oh, pakita po natin ha, yung mga local banded stags natin. Yung breeding po natin ha. Yung kanina, yung pinaliguan natin kay Red Rooster yon, kay Boss Manly Islao. Ito po yung on breed natin na mga local banded. Yung kanina, yan sila pinaliguan kay Red Rooster Game Farm na. Ipa-kondisyon dire, ipagalam dire. Kani mo yung amo na breeding. Local banded yapon. Para manapa ni. Para manapa and igpit na derby. Gawin, good morning Gawin, bira dia Gawin. Good morning Gawin. Para igpit ni nga derby, igpit and manapa, binabista. Natay derby dia bang Boss Perlo Astilio. Kita lang ata mga local banded ay kapila ni kaupat. Kaupat. So naay kalima diri nga stags. Hop, nabug. Ito ha. Okay. Hop. Sa Sweeter Cross. Local banded stag. December 24 born. So tamang-tama sa October. Yan po yung kalima na stag natin na own breed. Breeding na to na. GRT Game Farm Magsaysay. So itong pang-anim. Pang-anim na stag ha, pang-anim. Hop, GRT Game Farm Magsaysay, pang-anim na stag na local banded. Medium to high station. Medium station. Hop. Ah. Isang pula na yellow-legged pula. Good morning good morning sa mga viewers. Good morning sa ating 24 viewers early in the morning viewers.
Hop. Sige. Ito yung pang isa, duha, ulo, upat, lima. Pang-anim. So, ito pa yung isa. Pang-pito. Oh, local banded stag po niya. Local banded stag. Napakagwapong stag. Hop. Model. Model stag. Oh, good morning ha. Good morning. Good morning. Ito yung pang-pito. Yan yung pang-pito. Ito yung pang-walo. Boss, hindi pa pwedeng ilaban, boss. Hindi pa na kondisyon. Naka-precon pa lang. Ito'y isang Dan Gray Roundhead. Dan Gray Roundhead up. Pang-walo na stag. Pang-walong stag. JRT Game Farm. Dan Gray looking stag. GRT Roundhead. Dan Gray Roundhead. Oh, napakagwapong roundhead. Tingnan niyo mga kasabong. Naka-precon na po sila ha. Para sa October na laban. Yan yung pang-walo. Ito yung pang-siyam. Hop. Ito po. Isang local banded din ni stag. Hop. Same color lang ba? Same color lang sila. Shout out po, idol. Nakaabang na naman ako sa live news. Sir Philip Aguirre Aquino, good morning. Hop, nara, local banded stag niya. Pang-siyam. Pang-sampo. Pang-sampo ha. Hop. Ito yung pang-sampo ha. Ang labing isa. 25 heads na sila, 25 heads. Kunti lang. Pero quality. Look at that stag. A sweeter looking stag of JRT Game Farm, Magsaysay. Anak po ito ng mga imported galing kay Mayor JRT. Pang-12. Ang 12. Hop. Same color. Same structure. Uniforme. Local banded stag ha. Pwede sa October na laban ha. September, 9 months. 9 na niya. Pwede na. Pang-13 ha, pang-13. Hop, guwapo. Strong bones. Sweeter. Double right marking. Ito po yung breeding ng utol ko. Creation na, double right marking. Super pumalo. Hop. Top sila ha. Sila na to. Paisa dire, same color yabon. Uniforme yung mga kulay ha, uniforme. Oh. Local banded stag po na siya. GRT Game Farm. 25 heads ni, murag ka 14 na ni. 14. So narato tong pakita ng nangalin niya ha. Sa pika side ito ta. Local banded na ito ipakita. Local banded lang ha. Itong i-feature karon. Local banded. Ay, napaigapo nga local banded oh. Mga Uno City timbang. Puros basag ni local banded ha. Isa ray lato man eh. Laton ba isa? Hop. Napakagwapong stag.
So napata dire local banded yaman eh. Sa Gary Gilliam looking stag. Gary Gilliam looking stag. Oh. Local banded yapon ha, local banded. Panglaban, pwede panglaban sa October. Pwede panglaban sa October. Local banded. Apa yang tapa dire? Local banded yapon eh. Same lang ang kuan ha, same lang ang kuan. Oh, see? Gini. Local banded ha, local banded. Napay tapa dire, wala na ko pasngi. Super guwapo. Na cash line sweater. Manang-mana yung kurma sa kaniyang tatay. Op, nara. Cash line sweater. Pwedeng gamitin pang breeding. Tignan yung mukha mga kasabong. Cash line sweater na, cash line sweater. Local banded stag, local banded stag. Napaisa dere. Ito pa lang. Op, napakagwapo. Dalo sapi. Isang dalo sapi. Mga kasabong ha. Pangilan na to? Pang 20 na. Picture na to, local banded ha, mga local banded na to ha. Makita sa mga viewers itong local banded panglaban sa magkakapatid po sila. Dalawa lang po yung, tatlo lang po yung broodcock na ginamit natin dito. Isang Raptor sweater, isang Cashline sweater, at isang Dan Gray roundhead. Yan po isang local banded stag. Ito din. Isang double right marking stag. Isang local banded na stag din. Ito ay isang local banded stag din. Okay, pangilan na yun? Pang 20 na. 21. Oh, sweeter looking yun. Medyo pakuan pa yung balahibo sa buntot oh. Ito ha. So ito. Pang 20 na ba ito? 21. Pang 21 ha. Local banded stag. Isang Dan Gray, Gary Gilliam. Gary Gilliam roundhead. Gagamitin po nating broodcock ngayon. Saan na yan, kuhan? Nagbahog na ka? Nagbahog na ka? Tanawan ko ni karon na. Balik na pag-live. O isang double right marking. Oh. Napakatikas ng double right marking ng JRT Game Farm Magsaysay. Local banded yan po niya, local banded. 25 heads na sila tanan, 25 heads. Ito na yan, napaisa na eh. Paisa. Mara. Local banded yan po na siya, local banded. Okay, mo to mga local banded ha. Paki-view na lang. Thank you po mga kasabong. Thank you po. Happy watching.